Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi ini mau sedikit berbagi ya untuk teman-teman semua, Eh, berbagi tentang adab ketika kita bersin ataupun batuk. Jadi teman-teman itu banyak sekali ya, kalau saya itu kejadian terutama pas sholat itu nggak enak banget itu. Ada orang masih sholat itu bersin pakai tangan kanan gitu, bersin, hacing. Habis itu setelah itu kadang-kadang hidung itu kuwak gitu kan. Habis itu setelah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, habis itu ngajak salaman, nggak enak gitu kan. Salaman kok itu kotor kan itu kan. Jadi kalau pelajaran yang saya dapat dulu sih, kalau ketika kita bersin itu batuk ya ataupun kita ngupil gitu ya, pastikan gunakan tangan kiri. Jadi karena tangan kanan kan biasanya kita untuk makan, untuk minum, kita berjabat tangan gitu kan. Jadi nggak enak banget lah kalau ini, kalau bisa pakai tangan kiri gitu kan. Ketika kita bersin gitu kan, pakai tangan kiri gitu kan. Hacing gitu kan, hacing. Kalaupun pakai pas kita sedekap gitu, kita sedekap gitu kan, biasanya otomatis pakai tangan kanan gitu. Kalau pakai, walaupun pakai tangan kanan, kalau bisa bagian punggung kayak gitu. Ini hacing atau kayak gitu. Jadi meminimalisir kotoran atau hal-hal yang membuat saudara kita atau teman kita yang kita ajak salaman, terutama waktu salaman gitu ya, itu rasa gak enak gitu. Jadi untuk makan juga kurang pas lah. Intinya kalau bersin, batuk gitu kan, terus atau ya apapun itulah yang berkaitan dengan hidung gitu ya, atau wok kayak gitu kan. Jadi kalau bisa gunakanlah tangan kiri. Gak enak banget lah kalau kita gunakan pakai tangan kanan. Jadi adabnya pakai tangan kiri. Kalaupun pakai tangan kanan harus pakai bagian punggung ya, punggung tangan. Jadi ketika kita makan, tangan kita bagian sini masih bersih. Ketika salaman juga tangan kita masih bersih. Mungkin hanya itu saja untuk pagi ini kita berbagi. Oke, lain kali kita berbagi lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.